Forseti Íslands, félags- og jafnréttismálaráðherra, fundastjóri og aðri góðu gestir. Það ég nú komið glærur hérna til að styðja þetta við það sem ég ætla að segja, en hérna, og vonandi koma þær upp. Þarna kemur maður. Það alltaf mjög tröst. Þetta fer ekki af tímanum tímum. Þetta fer af mínum. Mér var útlut á 7 mínútur, bara svo það sé sagt. Veistu hvað sjó er? Já, Salvar, hérna. Það bara hérna, já. Náfélag, hann þetta. Fínt er, kæra þekkir. Mér langar að byrja á því að þakka fyrir tækifærið að ávarpa þessa ráðstefnu eða vinnufund eins og ráðherra lýsir honum og einmitt þetta mikilvæga forgangsmál sem fjárfesting börnum og ég svo ánægð með að sjá hvað ráðherra hefur sett þetta í mikinn forgang og einmitt þessi mikilvægi þáttur sem ára að segja að fjárfesting auðvitað í börnum tekur langan tíma og stundum erum við alltof upptekin við skammtíma sjónarmið frekar en langtíma sjónarmið. Embætti umboðsmanns barna hefur margvíslegt hlutverk. Auk þess að leiðbeina þeim sem til embættisins leita, veita umsagnir og álit, ber embættinu meðal annars að hafa frumkvæða stefnumótun og stefnumótandi umræðu í málefnum barna í samfélaginu og gera tillögur að umbótum á lögum. Í öllu starfi umboðsmanns barna eru auðvitað barna sáttmálin leiðaljósið og innleiðing hans í forgrunni og þar skiptir auðvitað mestu máli að börn hafa sjálfstæð réttindi og svo eru þessar fjórar megin reglur sem hér eru settar fram. En ég ætla nú ekki að dvelja sérstaklega við þessar reglur, ég veit að flest ykkar þekkja þær vel. Í vetur hefur embættið mótað stefnu til næstu ára. Í henni er lögð áhersla á að embættið setji tiltekin málefni í forgang í starfi sínu og þessari stefnu sér meðal annars stað í nýrri fjármálaáætlun. Þar sem finna má nýtt markmið sem á hendi umboðsmanns barna og snýra því að gerða verið sérstakar greiningar á stöðu barna. Og við erum ákaflega stolt að yfir því að hafa fengið þetta í gegn og í góðri samvinnu við félagsmálaráðuneytið. Einnig er gert ráð fyrir að haldi verið sérstakt barnaþing á næsta ári þar sem fari verði yfir stöðu innleiðingar barnasáttmálans. En á næsta ári erum við 30 ár liðin frá því að barnasáttmálin kom fram og þetta er sem við erum að fagna þá 30 ára afmæli. Mikilvægur hluti þess að greina stöðu barna í íslensku samfélagi er að heyra hvað börnin sjálf hafa að segja þegar staða tiltekinna hópa er rýnd. Og hyggst embætti standa fyrir sérfræðihópum barna til að laða fram þeirra rödd og fá fram þeirra tillögur það hvað betur megi fara. Embætti umboðsmanns barna verður oft vart við togstreitu eða skort á samvinnu milli þeirra sem fara með málefni barna. Oft sjáum við, eða of oft sjáum við dæmi þess að kerfi tala ekki saman, togstreita sé milli stofnana eða ráðuneyta, togstreita fjármagn milli ríkis og sveitafélaga. Því miður bitnar slík togstreita á þeim sem síst skildi, börnunum sem þurfa þjónustu eða úrræði. Of oft fáum við einnig að heyra að ekki sé leita eftir sjónarmiðum barna og á þau sé ekki hlustað. Slík vanvirðing eykur á vanlíðan barna. Af þessum ástæðum er sérstök ástæða til að fagna þessari ráðstefnu sem farveg fyrir nauðsynlegt samtal og samvinnu. Markmið okkar allra er það sama, að vinna að hagsmunum barna. Smæð íslensks samfélags á að fela í sér að við getum betur ná til allra þeirra sem þurfa á aðstoða að halda. Stuttar boðleir milli fólks ætti að gera okkur kleift að grípa fyrr inni, að við séum betur vakandi fyrir hverju öðru, líðan og annara og aðstæðum. Það ætti að vera auðveldara að koma í veg fyrir einangrun og afskiptaleysi en víða annars staðar. Við ættum að eiga auðveldara með að mæta hverju barni þar sem það er statt. En til þess þurfum við að mæta málefnum barna með opnum huga. Viðurkenna að við erum öll ólík og það sem hendar einum dugar ekki endilega öðrum. Við þurfum fjölbreytt meðferðarúrræði, fjölbreyttar kennsluaðferðir, fjölbreytta nálgun. Engin efi er í mínum huga
að allir þeir sem vinna að málefnum barna stefna því að hlú sem best af þeim. Og í þessum hópi mikið hugsunarfjólk sem ég hef búin að höra hitta á síðustu mánuðum, sem mínu fyrstu mánuðum í embætti. Og því miður ekki búin að hitta ykkur all, en ég hérna, vonast þess að sjá mjög mörg ykkar í hérna, starfi. En við þurfum að finna leiðir til að samræma áralagið, þannig að við náum settu markmiði, finna leiðir til að brúa bilið milli ólíkra aðila og einstaklinga. Embætti umboðsmanns barna lítur svo á að það hafi mikilvægu hlutverki að gegna í að efna til slíks samtals og reiðubúið til að vera vettvangur til þess á, í öllum málefnum barna. Ráðstefnan sem hér að hefjast mikilvægt skref í nauðsynlegri brúarsmíð, eins og hérna ráðherra nefndi það, milli stofnana, félagasamtaka, allra þeirra sem vinna að hagsmunum barna og gefur okkur kærkomið tækifæri til að tala saman. Hlusta á ólík sjónarmið, læra hvert af öðru, auka samráð, auka samvinnu. Ég hlakka til að hlusta í dag og taka þátt í frekari samtali á næstu misserum. Kæra þakkir.